Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Сизьыметӥ классын дышетскись нылаш тылпуэн басьтэм коркась кык пиналъёсты поттӥз, сузэрзэ но вынзэ. Элькунамы улӥсьёс куазь шоры учкытэк Россилэсь но Ижкарлэсь вордӥськем нуналъёссэс пусйизы. Куасэн бызьылонъя СССР-ысь но Россиысь кизилиос Тамара Тихоноваез ӟечкыланы Удмуртие вуылӥзы. Баграш-Биграын асьсэлэн радиозы. Гуртоос ужан нуналзэс но солы луыса радъяло, мылкыдзэс но ӝуто. Та но мукет иворъёс рос-прос табере. Ижмашлэн ужкагазъёсыз кузётэк кылизы. Та ужпумез ӝутӥзы элькун архивысь ӧнерчиос но вазиськизы элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы Александр Соловьёвлы. Юан эскеремын вал туннэ аппарат кенешонын. Калашников концерн аслыз басьтӥз ужен герӟаськем технической кагазъёсты гинэ. Мукетъёсыз, ог 3 миллион документъёс, та дырлы Ижавтолэн юртъёсаз. Соосты элькун архиве кутон понна ог 6 миллион манет кулэ. Эшшо сомында ик коньдон кулэ ватсаса 20 ӧнерчиосты уже басьтон но архивлэсь юртсэ выльдон понна. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь юрттэт луоз шуыса оскытӥз. Лэсьтӥськон ужъёсты вуоно арлы чаклано, вераз Александр Соловьёв. Аппарат кенешонын эскерем мукетыз юан — школаослэн но нылпи садъёслэн липетъёссы. Тросэзлэн та мерлыко юртъёслэн вӧлдэтъёсысьтызы зор ву вия. Озьы бере, выльдон ужъёс борды басьтӥськоно. Вуоно арын бюджетысь одно ик коньдон висъямын луоз. Александр Соловьёв толдырез берыктон пумысен малпанъёссэ шараяз. Та юанэз Кун Думаын 24-тӥ инвожоозь сэрттыны-пертчыны чакламын. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз: толдырез берыктон экономика ласянь умойгес луэ шаермылы но. Но Удмуртиын тросэз улӥсьёс та воштӥськонлы пумит бере, уломы Москва дыръя, пусйиз Александр Соловьёв. Сизьыметӥ классын дышетскись нылаш тылпуэн басьтэм коркась кык пиналъёсты поттӥз, сузэрзэ но вынзэ. Шудтэм учыр Ува ёросысь Сярчи гуртын пусъемын 13-тӥ инвожое, удмурт арняе. Юрт ӝуаны кутскон вакытэ анай-атайзы доразы вылӥллямтэ, бадӟымез пиезы школаын. Тылпуэз адӟем бере, ӧсэтӥ потыны бер вылэм ни. Сизьыметӥ классын дышетскись Виктория покчиосты мурӝолтӥ поттэ. МЧС-лэн элькунысь управлениез нылашез тылпулэсь адямиосты утемез понна данъянлы дурбасьтыны чакла. Эшшо одӥг шуэрес учыр. Арнянуналэ Ижкарысь одӥгзэ вуж коркаез сэрттыкузы 3 метръем борддор куашказ. Со улэ пачкаса улонысь кошкиз воргорон. Эшшо одӥгез эмъяськонниын. Кыӵе мугез та шуэрес учырлэн, тодмо луоз берлогес. Али эскерон ужъёс мыно. Тодмо ӧвӧл вӧсь луэм муртъёслэн нимтулъёссы но. Тодмо луизы математика, физика но кунсьӧр кылъёсъя огъякун экзаменъёсын басьтэм баллъёс. Озьы математикаез сётэм 7 сюрслэсь ятыр егитъёс пӧлысь 151 мурт кык отметкалы тупамон баллъёс люказ. Физикаын 276 пинал тужгес но ӧжытсэ чаклам баллъёсты люканы ӧз быгаты. Озьы ик кулэ баллъёс люканы быгатымтэос вань англи но немец кылъёсъя, оглом укмыс дышетскись. ЕГЭ эскеронъёсъя аслэсьтыз малпанъёссэ шараяз дышетонъя но наукая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Андрей Кузнецов. Со ивортӥз, тужгес но шугъяськытэ соиз: вань сыӵе школаос, кытын быдэс классэн пиналъёс экзамензэс кыклы гожтӥзы. Таӵе учыръёсъя нимысьтыз эскеронъёс ортчозы. Андрей Кузнецов вераз, дышетӥсьёслэн уждунэнызы ӵош йылыны кулэ ужлэн ӟечлыкез но, шулон мукетсэ возьматэ. ЕГЭ эскерон — со пинал азьын гинэ пуктэм ужпум ӧвӧл. Со понна кыл кутыны кулэ дышетӥсь но, школа но. Соин ӵош вераны кулэ, туэ 100 балл люкам егитъёслэн лыдзы ортчем арен ӵошатыса тросгес луыны кулэ. Но со ужъёс ватсаса эскеронэз ортчозы на. Элькунмы пусъез Россилэсь нуналзэ. Кунамы со тужгес но егитэз праздник луэ. Ортчытӥське 22-тӥзэ гинэ, нош Ижкарын улӥсьёс понна 12-тӥ инвожо кык полэс праздник. Уго та нуналэ шоркармылэн вордӥськем нуналыз. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Туэ Россилэсь нуналзэ Удмурт Элькунлэн тӧроезлэн резиденция азяз пусйизы. Азьло аръёсы со Эшъяськонлы сӥзем монумент дорын ортчылӥз. Интызэ воштон муг — куазь. Хор липет улын кырӟа. Куноос зонтъёс улэ ватӥсько. Но пиналъёслэсь кырӟам куараоссэс кылзыса, лыктэм калыклэн мугорыз ик юзыр-кезьыр луэ. Взгляни на эту землю с высоты. Прозрачна даль и синева чиста. но мы же хотели провести его красивее, намного многограннее. И вон вы же видите, и детишек укутали, холодно. Но тем не менее мы его провели. И я сегодня рад. И всех хочу поздравить с Днём государственности, с Днём города, пожелать процветания нашей республике, нашему государству. Почему? Потому что мы, вот все те маленькие субъекты Российской Федерации, это и есть наше государство. Кемалась кулэ вал ни зоръёс, чтобы мед соос усёзы асьме музъем вылэ, и мед потоз турын, шуомы, мед потоз ю-нянь, мед далтоз. И та туннэ ещё раз, наверно, гуртын ужасьёслы большегес ещё но праздник. Россилэн нуналэзлы сӥзем ужрадэ вуэм калыкез зор ӧз кышка дышетске. Зор зорен, нош Россилэн нуналыз одӥг ук. Туэ та праздникез 22-тӥзэ гинэ пусъё. Россиын со одӥгез тужгес но егитэз праздник луэ. Калыкез огазеяны, валэктыны: одӥг музъем вылын улӥськом. Вань маин данъяськыны но азьлане вамыштыны — праздниклэн валтӥсь малпанъёсыз. День России мон понна со сыӵе ик шулдыръяськон, кызьы луэ котькуд адямилэн вань ук вордӥськем нуналэз. Сыӵе ик со нунал, кудзэ котькуд адями кулэ, мон понна, мынам малпамея, пусйыны, данъяськыны та нуналэн, мылкыд мед ӝутӥськоз, и патриотичность мед котькуд адямилэн луоз шуыса. Зорлы луыса, Ижкарын тросэз ужрадъёс ӧз ортче. Кылсярысь, шествие ӧз пӧрмы. Нош велосипедэн калыккуспо ӵошатсконлы зор ӧз люкеты. Отын 18 командаос вожвылъяськизы, 13-ез Россиысь. Со сяна, велоспорт удысысь гран-при басьтыны вуизы Белоруссиысь, Украинаысь, Казахстанысь но Сириысь. Татын радъяськись велогонка Удмуртиысь спортсменъёслы Россилэн сборной командаяз пыриськыны луонлык усьтэ. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та борды ватсаса верано на: Ижкарлэн нуналэзлы дасям но ортчытымтэ вань ужрадъёс чакламын 27-тӥ инвожолы. Соку Ижкарын егитъёслэсь нуналзэс пусъёзы. 12-тӥ инвожое крезьгуръя но эктонъя мастер-классъёсы, пӧртэм ӵошатсконъёсы пыриськыны луонлык шедьтымтэ адямиос малпанъёссэс быдэстыны быгатозы та нуналэ. Куазьлы луыса Элькун Герберез ортчытон нунал но воштӥськиз. Туннэ тодмо луиз, та бадӟым шулдыръяськон радъяськоз вуись кӧснуналэ. Элькун Гербер 21-тӥ инвожое ортчоз. Гербере вуэм калыкез пумитаны Яр ёрос дась. Шулдыръяськонлэн радлыказ воштӥськонъёс пыртэмын ке но, шӧдскымон соос ӧвӧл. Куно пумитанмы со озьы ик кыле, 10 часэ кутскиськом ке, 11-озь ми соосты, куноосты пумитаськом. Со озьы ик кыле. Сэре «Зарниклэсь» оркестр шудэ со торшор сцена вылын, со куноосты пӧчигес концерт возьматэ. Тӥни татын мынам озьыгес воштӥськон луиз быдэ вуон, милям табере тӥни и обедэз кӧня ке со куноосмес бергес мар кариськом, сюдомы ни. Со понна озьы-так малпан вань, кызьы со пӧрмоз-а, уз-а шуыса. Куасэн бызьылонъя СССР-ысь но Россиысь кизилиос вуылӥзы кылем шутэтскон нуналъёсы Удмуртилэн шоркараз. 13-тӥ инвожое кык пол олимпи чемпионка Тамара Тихонова юбилейзэ пусйиз. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз Элькун тӧролэн резиденцияз. Эшсэс ӟечкыланы вуизы Галина Кулакова, Раиса Сметанина, Ольга Данилова, Светлана Нагейкина, Елена Каширская, Нина Парамонова, тренеръёс, озьы ик шаерысьтымы пинал но егит спортсменъёс. Кез ёросысь Ковалёво пичи гуртын вордскем нылаш бадӟым вормонъёс басьтыны быгатӥз. Со олимпи шудонъёслэн кык пол чемпионказы но азвесь призёрзы, дуннелэн но СССР-лэн кӧня ке пол чемпионкаез, спортъя дано мастер, пусъемын Ужъя Горд Знамя орденэн. Дышетӥсьёссы умой вал, шуэ Тамара Тихонова. Табере ачиз вань тодонлыкъёссэ егитъёслы сётыны тырше. Ну, со юрттыны туртте калыклы, нылъёслы, нылъёс туж, это, умой относиться карисько, со яра соослы сыӵе тренер. Ну, со от души туртте соослы юрттыны. Хочу пожелать ей, чтобы она продолжала в таком же духе работать, хотя говорит, что немножко устала, но я думаю, что эта усталость пройдёт, и она с новыми силами возьмётся за своих воспитанников и воспитает ещё молодое поколение для страны, для республики. Олимпийский чемпионъёс, чемпион мира бордад куке тонэныд ветло, да, ну, шуом, каждый день тон адӟиськод соосты, всё равно туж умой мылкыд ӝутске, мар-а шуоно. Тамара Тихоновалэн дышетскисьёсыз туэ Россилэн чемпионатаз командаен спринтын зарни медальёс басьтӥзы. Нылкышноос пӧлын йӧскалык первенстволэн вылӥ данъетэз Удмуртие выльысь вуиз 26 ар ортчыса. Куке но Тамара Тихоновалы аслэсьтыз вормись куасъёссэ сётӥз Галина Кулакова. Трос аръёс ортчыса, аслыз воштӥсез быръиз Тамара Ивановна но. Олимпи куасъёссэ Кез ёросысь Виктория Главатскихлы сётӥз. Галина Алексеевна кемалась мыным шуэ ни вал, тон куасъёстэ нокинлы но ӧд сёты, соин ик асьмелэн чемпионъёсмы ӧвӧл. Ну, туэ мон сётӥ. Табере возьмалом ини. Возьмалом, туж умой нылошка, мынам со родинаысьтым, тренироваться кариське пиезлэн, Василий Егоровичлэн, Сергей Васильевич Чичагов дорын. Мон малпасько, табере пиез лэсьтоз олимпийский чемпионка. Тамара Тихоновалэн улон сюресэз кутсконаз ик капчи ӧй вал. Со ик оло кыдатӥз но, вормонъёс басьтыны кужым сётӥз. Но вылӥ данъетъёсыз сямзэ ӧз воштэ, со сыӵе ик востэм но задор нылашен кылиз. Майя Бывальцева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӟечбуресь! Эфирын «Баграш-Бигра» радио. Та кылъёс гуртын улӥсьёсты котькуд ӵукна сайкато. Куинь ар ӵоже ини нуналлы быдэ гурт удысын тыршисьёслы удмурт кылын уж, наряд сёто. Толэзьлы кык пол ӟечкыланъёсын но иворъёсын радиогазет потэ. Рос-просгес азьланьтоз Надежда Николаева. Сюрес усьтӥське мынӥсьлы, инос шудбуро муртъёслы, нош трос-а кулэ асьмелы ӟеч кыл, яратон даурлы? Чырткемесь дуно гуртоосмы, шулдыр гужем нуналэн тӥледыз. Ӟечбуръяськыса, одно ик котькудӥзлы умой мылкыд сӥзьыса, кутске Ольга Замараева аслэсьтыз радио веранзэ. Ӵукна ужъёсты йылпумъяса, сиськон вакытэ солэн ненег куараез Баграш-Бигра гуртын улӥсьёсты тунсыко иворъёсын тодматэ, адямиосты вордскем нуналэнызы ӟечкыла. Радиогазетэныз нылкышно толэзьлы быдэ кык пол меӵак эфире пота. Ваньзэ ивор бичасько мон телефонэн, ярам, али сотовыйёс вань, звонитӥсько, жингыртӥсько кивалтӥсьёслы. Звонитӥсько асьме хозяйствоамы 1-тӥ мае, жингыртӥсько садикамы, детский садэ, школае, бичасько ивор, утчасько кутсконаз кылбур. Кылбурен котьку усьтӥсько мон аслэсьтым та радиогазетамес. И пумаз ӟечкыласьком, кинлэн вордӥськем нуналъёсыз. Сиськон вакытэ гуртысь тужгес тунсыко иворъёсты тодыны, клубын ужасьёслэсь кырӟамзэс кылзыны баграш-биграос дышизы ини. Озьы ик дышизы диспетчерлэн куараеныз ӵош сайканы, радио пыр ужан радлыкен тодматскыны. Нуналмы милям кутске 6:30-ысен ни. Вазь, малы ке шуоно, 7 часысен ми уже радио пыр вераськом наряд. Полчаса милям разнарядка мынэ, отын решать кариськом, мар туннэ нунал ужалом. Заранее гожтӥсько мон, гожтыса дасямын луэ нарядэ, кин мар ужа, и уже объявлятьтӥсько радио пыр. Баграш-Бигра гуртын радио 60-тӥ аръёсысен ужа ини. Нырысь со адями дорозь езъёс кузя вуиз. Котькуд коркан озьы ик ӵукнаысен гурт иворъёс чузъяськизы. Собере радиоез ворсазы. Колхозын ужез радъяны секыт луиз. Рос-прос малпаськыса, вань ужпумъёсты сэрттыса-пертчыса, гурт радиоез выльысь усьтон сярысь ужпум ӝутэмын вал. Куинь ар ӵоже лэсьтӥм со, милям туннэ нунал вань асьмелэн лицензированный радиочастотамы. Калыклы туж кулэ со. Малы ке шуоно, ужез радъяны адями тодэ ни, кызьы дӥсяськыса, мар кулэ, ваньзэ потса, тодыса потэ ни. Гуртысь удмурт радиолы арлыдоос но шумпотэмзэс верало. Радио пыр тӥни сэре передача, озьы но тӥни со марымъёсмы, артисткаосмы, кадь шуод, кырӟан кырӟало, ӟечкылало радио пыр. Али гурт радиоез 30 иськемын кылзыны луэ Баграш-Биграын, Орлово, Курегово но Чурашур гуртъёсын. Вань нимысьтыз радиомикрофонзы но. Озьыен, бусыысь пӧсь иворъёс но адямиос доры дыраз вуо. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс шум уг потто, шаерамы шуныт вуоз арня пумын гинэ. Вуись уй тужгес но кезьыт луоз, термометръёс 2–7 градус гинэ возьматозы. Нош уйпал ёросъёсын му вылын кынтылоз но. Ӵуказе омыр 22 градусозь шуналоз, нош ӵуказе улыса 18 градусозь гинэ. Ортчем нуналъёсы сямен ик зороз. Удмурт арняе но кӧснуналэ куазез эскерисьёс оскыто: пӧсь луоз, термометръёс 28 градусозь возьматозы. Арняе гудыръяса зороз. Таин туннэ ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.